Потераз отримани два креативни роботњи на вторих учешњики со рециклажного материјалу правели шкатули за откладање дробницох. Правим за крај дочки да положим и така. Шицог материјал кој потребни обезбедени прег проектов, кој потримал одбор за младеж и спорт националного совета Руснацов. A, napríklad, dneška deci priniesli škatuli, také nie potrebi kupovať, keď taký materiál potrebný, oni prinoša. Nožničky, klebasy, keď im treba. I také to uglavnom prinoša, a je to všetko mi kupujeme. Jak ti še pači to na tih robotnjah? Odlično. To teraz drugi raz, a bude ište taki robotnji? Muši. Ja istem da že bi bilo dejaki robotni ljubodavca nje šez iz doma i dosazovače. Baš mi še pači, že organizuju taki robotni. Najmilše mi tiš tak čuc, kad posle robotni pravija i doma take da sam. I kad mi še javlja, že ja mam novu ideju, mogli bismo toto praviti za toto. To fino. Превелику заинтересованост дзевчаток за дружење и таку фајту активностох, креативни роботни ше буду отримовати надале. Будуше прави зрижни дробници за виставу на тему Гереги, ktorу организуе Здружење Жено Голорија, и за виставу знаходи фестивалу Жидлово ошпивања Најшење за Будзе.